KSA jakong kache hajak thuji aphan pekjam branch along KSA amhang ke thekarni katalon pon ingdeng chokep karbilo charli asong amhang ke thekarni pekjam adin along katalon Lahore jana long ke chia so tum karbiang long along ri nang pansi hemrit kachikim Kardom adaba berta ke thana bang nilisami marvelous rong therapy non arjoik tha berta ang ton pen ingdeng chokep karbi students association mate KSA amhang ke thekarni katalon KSA inglong phopen long choknar ke adim along si talon pon ingdeng chokep KSA amhang ke thekarni KSA inglong photo pen me thang si ma hin pen talon pon pisi me thang asong mate KSA inglong pho jakong horang lapu an su se kache palong pon thuji aphan karbiang long atogo no mate a branch ke do an along si talon pon Bangso ateng pen vesker bianglong arlo along sitame jengkha suruni rongpi arong tame talondun kachetong alohi sarpo aman peng pen KSA kongchun bang thang sing timung man peng alohi aman pen long sing teron phapang jang alohi aman pen vesker bianglong adisita chetong dun News Desk report Karbianglong live Jakhong ni phai ingkoi rasi arni lakis Karbi Students Association mate Karbi lo charli asong ingdeng chokep amahang ke thek arni bangso arni Karbia khaya tumaphan ko an ning arong arni loma mathadam lote ning arong me anpin bonta ning isi ka vedara jok katalondun pason chom kraisi thekponlong Ahok Karbi Students Association mate Karbi lo charli asong hello Karbi khaya moi arbung lo pusi hokpon lo tangte koloso KSA phansi khaya moi arbung a hokpon po Komad a KSA phansi a hokpet a KSA pu Karbia khai tum kache hokpo mathadam lo te ningduk meme alam binong Bangso kache thak jamang bong pen pini dipu rong sopia long kedo dipu klaba long KSA amhang ke thek arni talon pon halapu isia KSA atuma bangke taralang so Karbi People's Hall along si ingdeng chokep amhang ke thek arni talon pon dipu klaba long KSA maipu simian rong phar pensi chari pon halapu taralang so along KSA maipu suren hanse pensi chari pon halapu KSA inglong pho ahin penseta Karbiang long ar lokedo an a branch along tin si ingdeng chokep KSA amhang ke thek arni talon pon News Desk report Karbianglong live Non malom so phan bir taing ton pon eksinang लीडर कौन होता है जो लाखों लोगों की तकदीर बदलता है इंडिया का नंबर 1 बोलेरो पिकअप दे रहा है ऐसी गारंटी जो सिर्फ एक लीडर ही दे सकता है वो भी एक नहीं 2 बड़ी गारंटी पहली 4 साल बाद कम से कम 4 लाख रुपए में बाई बैक की गारंटी दूसरी 2 साल तक गाड़ी के खर्चे की जिम्मेदारी महिंद्रा की यानी फ्री मेंटेनेंस तो इंडिया का नंबर 1 बोलेरो पिकअप अपनाइए और बदलिए अपनी तकदीर बोलेरो पिकअप तकदीर बदल दे Dihinamo phi puthot birtar jupon thu iksina Bukajan subdivision angkang lapen khatkhati police station kaparlo khatkhati Gautam Basti pen Lahorijan second ASRF kem mate hotel Dream Sky alongan pangtheng thek atuk kiche aso tum rampansi hem kichi kimji aphan longle kera asan chom pai chengkai si kachirai chon pro chon jamsi thekponlong Kamang humeme alam bangke pini pen hithi ruini rui thoma prang malom pen lo laso long le kachirai ji aphan ram ke pan Bonta Revenue Office Karbianglong Autonomous Council lapen madu asong penta ardik dampli abang ave laso long le aprang ke Nirmal Tea Estate atum sabagan pinchong lo bagana hem phu pachewoi ju api naga atum aphan ke Georgie alam dolo sita alam kahuri du da jok pajor long le det api ladag isi thedung army camp ke kimji aphan Karbianglong Autonomous Council pen lamdon chetoglo sita penang aningkan ke damtang det apita army camp ke kimji aphan alam ka veda da jok longlia ke joy ki bitan theglong si penang atum amek solo laso ajok don pharo thom so se keche aso tum chepeng si laso long le rampan si hemrit ke kimji aphan si sik chengbom lo laso teng pulote Karbianglong Autonomous Council kali keche aso anglong si keman thuji angring nang thebom lo lasinon prabjin pen Karbianglong Autonomous Council lapen revenue officer atum chelang donde pulote mokewangji arnike lahori janta Nagaland keman de si angring thetan lo athe laso anglong ke pananglong arlo pen naga atum kachirab dun do pusi isi angkrak wen birta long dun bukajan pen ananterang Karbianglong live
Ada ba birta bangke lapan sikang ton iglo domi thakme kardom.